vid ma c'helfe, a zewa a menos e penkentan, vid ma c'helfe ar vrezonegerien a gomz e vrezoneg, hag e oa kalz dionte da c'houlse, diske skrivan a len e vid ma c'halfen inie skrivan goude. Hag ar pez vije gret, zewa kentelio dre lizer, an dud a re poeladeno, a laket ze bar ur golo lizer, vije laket er post, hag e vije diesen dro de tre ar postier a poeladeno reizen. Hag a re varekant pe a re o doarroan, a c'hale tremen Arnaud Deno, ozet gant skolober. Arnaud Deno a oa anvet trec'h kentan a trec'h meur. Hag an Arnaud Deno se ne oan ket ez e gwirionne, pe gwir estreget brezhoneg, skrivet, komzet, e oa ie jet on iez, istor douar on iez, a tout an dud, ne vije ket resevet en Arnaud Deno. Hag a re mijet neuze an trer, vije roede ur spilien, a c'haleng lakat ispilienet do chupen pe do arme, hag evel se ma nem gaven gant un an all gant ze, e ouien e c'haleng komz rezoneg diguden gant an dud a douge an tamm spilien se. An Arnaud Deno ze zoet da get gant speret eis a triugen, dek a triugen. Godeze an dud hag an Arnaud Deno oa ket kemense o afer. C'hoant meus ma meus tra, na ler ket komz deus kolober, hep komz deus ur plach, deus douarnenez. I c'hanno Maharek Gourlaouen. Ar plach se, a daleg daoa tregan, a pad kouzlarat anterkan la, e deus, bemde, difazie kentelio skolober. Kouzlarat e hunan e pad blaouecho. Hag unan vel Glenmore, pa gomze deus Maharek Gourlaouen, a la re, pegoulz vo zavet un delwen da zantez Maharid ar brezhoneg. Setu hep Maharek Gourlaouen zo kantadou a dud dijin ket disket len na skrivan. Pur blaouejo zo bet bete penkanten o lakat o anno e skolober. Hag fentus e penne ket fentus, met bet tro vije un darzadenn a felbe, chons peus eus se, vije tud o lakat o anno e skolober. Un darzadenn, an niver a tud a gresk e skolober. Bon. Digalezit, pas meus. Neuze Maharek Gourlaouen evel just zo maro, ma hit pe ma peus digare o vez penag da vont da douarnenez. Da beret douarnenez, ploare douarnenez. Kit da welet be Maharek Gourlaouen. Hag war ar be, zo skrivet Maharek Gourlaouen, renerez kentan skolober, gant ar blaouejo, hag gant ar frazenman. Didrouz e deus hadet er gouan, eus da puy a zavo damman. Mat, bopret zo deus skolober,
Gandhi fasierien avait aussi fasien à Yulvat. Et bien juste cas nabeter à scolidizo, c'est sos clair qui ont vraiment des kentelionons. Zo stumadurio hir, zo kentelio ir scoliu. Agal. Met me mostra tremen canden à la croix ou en eau bepla escolober. En dutse a zo tu da bepsert. Tu na l'enquête un monde dos nos, pe manquet en l'air l'hervé so moyen da heu kentelio. Pe na he o chom e broioal. Pe tu o deus ron da welat o brezonek. O deus gret brezonek ocupler, mais no deus ket ron da gol, na he la cognon anno e rumado, pas e rumado is, e rumado uela. Sais-tu? Evit skolober. Ur gevredig ezal